Мы продолжаем уроки хакасского языка и сейчас рассмотрим идею места. Где? Хайда. Если мы хотим сказать, где мы находимся, то должны употребить следующий аффикс. Да, де, та, те. Да, де примыкает к основам на глухие, на звонкие, прошу прощения, на звонкие основы. Это и согласные, и гласные. Та, те на глухие основы. Давайте посмотрим по примерам. Школа-а — это звонкая основа. Школада, следовательно, примыкаем либо да, либо де. И тут, конечно, смотрим последний слог, твёрдое это или мягкое гласное. В данном случае твёрдое а. Школада. Филармония — то же самое. Я, а — это звонкое, твёрдое гласное. Филармонияда. Хакасия — то же самое. Хакасияда. Тура. А — это твёрдое гласное, звонкое. Турада. Машина. А — звонкое гласное. Машинада. Теперь смотрим на согласные. В данном случае мы рассмотрели на гласные примеры. Да, основы: школа, филармония, Хакасия, тура, машина. А теперь согласные в основе. Зал. Залда. В зале. Диван. Диванда. А. Последняя основа. А — это твёрдая гласная. Диванда. Поэтому да, а не де. Столда. То же самое стол. О — это твёрдая основа, твёрдая гласная. Столда. Хазан. Хазанда. А теперь на мягкие основы. И — это мягкая гласная. Ибде. Ибде. Дома, в доме. Кӧлде. Ӧ тоже мягкая основа. Кӧлде. Поэтому у нас идёт де. Кӧлде. Л и Б в данном случае это звонкие, да, поэтому у нас идёт де. Де. Ибде, кӧлде. Теперь смотрим на глухие основы. Тетрадь. Хоть и в русском языке по-русски мы пишем «д», но тем не менее произносится «т». Тетрадь. Т. А у нас твёрдая гласная. Тетрадь. Т. Автобус. Ус. У нас последняя гласная У, твёрдая гласная, С глухое. Автобуста. Тоғыста. Тоғыс — работа. То же самое О, Ы — это твёрдые основы, твёрдые гласные. Тоғыста — на работе. Тураҷах — домик. Тураҷахта. То же самое, твёрдые основы У, А. Пуста. С глухое у нас. Вот. У твёрдое, поэтому у нас идёт та, а не те. Пуста. Тус. То же самое время. Туста. В этот период времени. В это время можно перевести. Теперь смотрим поезд. Поезд, хоть и «д» пишем, но произносится «т». А Е у нас уже мягкое. Поезд, т, поэтому те. Поездте. Пес, печь. Песте. Е у нас мягкое. Песте, поэтому те, а не та. Песте. Кӧсте. На углях. Уголь. Кӧс. Ӧ у нас мягкое. Кӧсте. На углях. Или на углях. Вот таким образом коррелируют местоимения. Местоимение, говорю, аффиксы места. Если мы хотим что-то где-то сказать, да, где? Хайда. Где? Говорим школада, в школе. Хайда? Филармонияда. Где филармония? Хайда? Хакасияда. Хайда? Турада, в доме. Хайда? Машинада. Давайте построим фразы. Теперь. Мин школада тоғынчам. Я где работаю? Я работаю в школе. Хайда? Школада тоғынчам. Мин школада тоғынчам. Мин филармонияда сарнапчам. Я пою в филармонии. Мин Хакасияда чуртапчам. Я живу в Хакасии. Мин ағас турада чуртапчам. Ағас — это дерево, ағас турада — в деревянном доме. Я живу в деревянном доме. Мин машинада парчам. Мин машинада парчам. Я еду в машине. Мин улуғ залда одырчам. Улуғ — большой. улуғ залда одырчам. Я сижу в большом зале. Мин диванда чатчам. Диванда, на диване, чат — лежи, чатчам — лежу. Я лежу на диване. Книга столда чатча. Книга лежит на столе. Книга столда чатча. Хазанда ӱгре хайнапча. Хазанда — в казане, ӱгре — суп. Ӱгре. Хайна — кипятись или варись, хайнапча — варится, кипятится. Хазанда ӱгре хайнапча. В казане варится суп. Мин ибде одырчам. Я дома сижу. Тура кӧлде турча. Кӧл — озеро. Дом стоит на озере. Мин тетрадьта пасчам. Я пишу в тетради. Мин автобуста парчам. Я еду на автобусе. Мин тоғыста одырчам. Я на работе сижу. Мин тураҷахта чуртапчам. Я живу в домике. Мин пуста чылчам. Пус — это лёд, чыл — катись, чылчам — катаюсь. Мин пуста чылчам. Я на льду катаюсь. Пу туста, пу туста — в это время, тус — это время, пу — это, пу туста — в это время. Мин поездте парчам. Мин поездте парчам. Я еду на поезде. Мин песте чылынчам. Я греюсь на печи. Мин песте чылынчам. Чылын — грейся. Чылынчам. Мин песте чылынчам.